إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, шолгӀа сурат, 222 аят. Дуьххьара и аят дешале, ала дезаш хӀума ду: «إن الله لا يستحيي من الحق». АллахӀ ву эхь ца хеташ бакъдолчух. Аьлли, къоман юкъахь, нахана юкъахь, тайпашна юкъахь мел чӀогӀа эхь хиларх цхьадолу хӀума дийца а, ала а, довзийта, иза ца хиъча ца даларна, и хӀума дийца дезаш ду. И стеннах хьакхалуш хиларх. И хуьлийла доьзална юкъахь долуш долу хӀума йохка-эцарх лаьцна, масала, цхьадолу къомашна юкъахь церан гӀиллакхаш ца догӀуш хуьлу цхьадолу хӀума хатта, ала. Делахь а и ца хиъча ца даларна, хатта езаш хуьлу иза. Амма цхьадолу хӀума, масала, нийса тӀе ван эхь хеташ, кхечунчухула хоттуьйтуш хуьлу, цхьадерг нийса тӀе воьдуш хоттуш хуьлу. Амма эхь хеташ хӀума ца хаттаро стаг кӀелхьарвоккхур вац, и стаг муххале бехке хир ву. Масала, цуьнан шен дахарехь шена догӀуш цхьа хаттар ду, цу къа ду те, дац те, я муха дан деза те хӀума, я муха дан ца деза те, хуьлийла и цӀанонах лаьцна. И цӀано муха ян еза цунна доцца аьлча ца хаьа, я, масала, лийча муха веза цунна ца хаьа, тӀаккха, амма и ца хааро нийса ца луьйчуш, доцца аьлча, тӀаккха лийчар тӀера дӀа ца долуш, шен дахарехь даиман лелаш ву иза. И цунна эхь хетаро и кӀелхьара муххале воккхур вац, даиман къилахь волуш лелар ву иза. Цундела дуккха а цуьнан Ӏибадаташ кхочуш хир дац, масала, я ламаз, марха. Лийчар тӀехь долуш и лелаш хилча, лийча йиш йолуш. Цуьнан, масала, ламаз я марха, я кхидолу Ӏибадаташ муххале а кхочуш хир дац. Цундела цу хьолехь эхь дӀа а даьккхина, цу хӀорамма хатта езар ду, ша хӀун дан деза хӀокху хьолехь шена тӀе Ӏоттаделлачу долчу хьолах. ХӀунда аьлча Дала боху, масала: «إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها». Баккъала АллахӀа боху, шена эхь ца хета чуьрках масал дала даа, я цул жима йолчу хӀуманах масал дала даа. Шена эхь ца хета боху, масала, чуьрк жима хӀума ю, хӀумма яц. Амма я и масаллина и яло, я цул жима хӀума яло, я цул йоккха хӀума яло, шена эхь ца хета боху Дала. Цундела бакъдерг иза хатта эхь хета ца деза, лийчарх лаьцна хуьлийла, цӀанонах лаьцна хуьлийла иза. Эхь ду иза и хӀума ца хаттар. ХӀунда аьлча хьуна и хӀума ца хааро хьоьга къинош лоьтуьйту, ахь къинош летадойту. И къинош бахьанехь хьо эхарт дийнахь эшаме хир ву. Хьан цхьа а Ӏамал я къобал хир яц. Цундела лийчарх лаьцна хуьлийла иза, зудчуьнца йолу юкъаметтиг хуьлийла иза, я цӀийнан деца йолу юкъаметтиг хуьлийла иза, эхь ша долчехь цигахь Ӏадда а дитина, сан хӀара хьал ду, хӀара хуьлу, хӀун дан деза аса аьлла, хатта деза. Нагахь санна и ца хаттахь, хьан Ӏибадаташ галдевр ду, къобал хир дац, эхартахь хьо эшаме хир ву. И дӀадели. Цундела асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, хоьттуш хилла Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел жима хӀума и хиларх. ХӀара муха ду, хӀун дан деза оха хӀокху хьолехь олий. Масала, Ӏелас, Дела реза хуьлийла цунна, даиман хи оьхуш хилла иза мази олучунах. ТӀаккха ша лийча веза, ца веза ца хууш, цо кхечу асхьабе хаьттийтина Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиман, масала, я шелвелчий хуьлу иза, я кхин цхьа цамгарш бахьанехь долуш хуьлу, доцца аьлча, даиман хи оьху, ша хӀун дан деза аьлла. Цо хаттар дахьийтина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна жоп делла. Цундела цо гойту даиман наха хӀума хетта дезаш хилар. Асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, уьш Мединате Ӏачу хенахь, хӀижрат динчул тӀаьхьа, уьш жуьгтий а цу хенахь Мединате Ӏаш хилла. Шайн йохкар-эцар деш, уьш санна бахархой хилла уьш цигахь. Шаьш цигара цхьана хенахь арадаххалц. Цу хенахь церан жайнахь мегаш хилла, мегаш хилар совнаха, масала, зудчунна цӀий диъча, хьайд олу цунах, и диъча, и зуда цара чуьра арайоккхуш хилла. Цуьнца яа мегаш ца хилла, церан охьахаа мегаш ца хилла, цуьнга сийлахь долу цхьаллиг цхьана хӀуманах куьг тохийта мегаш ца хилла, пхьегӀах, и доцца аьлча, цуьнца охьахаа мегаш ца хилла царна, и чохь йита мегаш ца хилла царна. И цӀанъяллалц иза арайоккхуш хилла цара. ТӀаккха асхьабаша, Дела реза хуьлийла царна, цара и хӀума леладой кхета а кхетта, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина, вай хӀун дан деза аьлла. Эцу хьолехь, зударшна цӀий диъча вай хӀун дан деза аьлла. ТӀаккха Дала царна жоп делла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض. Хьоьга хоьтту махьидах лаьцна. Махьид иза зударшна догӀуш долу цӀий ду. И махьид алар бахьана долуш цигахь кхо и хьал ду аьлла дийцина. Аьлчи ша и цӀий дар, и цӀано муха йо, тӀаккха и маца йо. И кхо и хӀума чу догӀуш ду и хаттар. ТӀаккха Дала боху цунна: «قل هو أذى», ахь алахь, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза вон ду, лазар ду алахь. Шен кепара цамгар ю иза. «فاعتزلوا النساء في المحيض». И зударий цӀий диъна болчу хенахь царна гена довлийла шу, аьлчи цаьрца ма хилийла шу, жимаӀ ма хуьлийла шу цаьрца. «ولا تقربوهن حتى يطهرن», иштта шу царца ма хуьлийла, уьш цӀанбаллалц. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, зуда хьайд дӀадаьллачул тӀаьхьа цуьнца хила мегаш ду и лийча ца лийча. Амма гуттар а нийса дерг, валлаху аӀлам, и хьайд дӀадаьллачул тӀаьхьа и лийччалца цуьнца хила мегар дац. Ша хьайда иза ШафиӀи мазхӀабехь цхьана ден тӀера 15 де кхаччалц ду, 15 ден тӀе кхаччалц. Дукхахьолахь иза дуьххьара дӀабуьйлуш пхи де хуьлу я ворхӀ де хуьлу. Амма юханехь къанлучу хенахь церан и хийцалуш хуьлу, 20 де долу церан, пхи де хуьлу, цхьа де хуьлу, бес-бесара хийцалу церан. Амма иза кхин хӀума ду, ша дерриге и дийца гӀерташ дац вай. Доцца аьлча, кхузахь лууш дерг, ша и хьайда цхьана ден тӀера 15 де кхаччалц хуьлу, цунна и дӀадаллалц цу зудчунна герга ваха мегаш дац, цуьнца хила мегаш дац. КхидӀа долу хӀума ша дерриге мегаш ду. Вуьшта хьайда хилла йолу зуда, цунна шена мегаш доцуш долу хӀумаш, уьш ламаз ду, марха ду, амма марха цо декъа дезар ду. Эцу кепара иӀтикаф да мегар дац цунна, тӀаваф да мегар дац цунна. Эцу кепара Къуръанах куьг Ӏотта мегар дац цунна. Вуьшта Къуръан деша мегий, ца мегий аьлла, цу тӀехь Ӏеламнехан къовсам хилла, валлаху аӀлам, гуттар а нийса дерг, иза Къуръан деша мегар ду цунна, амма ша аяташха куьйгаш ца Ӏуттуш. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, церан иза цхьана ден тӀера 15 де кхаччалц декъало, тӀаккха, масала, зудчуьнга ахьа хьайн чекхдаллалц Къуръан ма деша аьлча, 15 дийнахь цунна я Къуръан дагахь хууш елахь муххале а, цунна и шен даиманна муражаӀат еш яцахь, юха-юха и доьшуш яцахь, цунна и дицлур ду, тӀаккха цунна хуьлуш дерг зулам ду. Цундела цунна и деша мегар ду, шен ламаз а эцна, цунна и деша мегар ду, аяташха куьг ца Ӏуттуш. Я шен дагахь хаахь муххале а, я цхьаьнга доьшуьйтуш делахь тӀаьхьара деша, я шена и цхьаьнга хьа а диллийтина, аятах куьг ца Ӏуттуш деша дезар ду цо, хӀунда аьлча цунна и дицдалара зе алсам хир ду, цо иза доьшучул а. Дешча, иншааллахӀ, цунна меле хир бу. Дала боху тӀаккха: «ولا تقربوهن حتى يطهرن», шу царна герга ма гӀойла, уьш цӀанбаллалц. Ша хӀара хьукам муха ду аьлча, хӀара инзаре чӀогӀа доккха хьукам ду, хӀара лардинарг эхарт дийнахь терзан тӀехь лекха хир волуш, лар ца динарг терзан тӀехь оьшур волуш эхарт дийнахь. ХӀунда аьлча Дала даийтина шен стигалара хьукам ду хӀара вайн латта тӀе. Дукха болчу нахана девзаш дац цара. Дуккха кегийчу нахана, машалла, шайш зударшца хӀун меттиг юкъа хила еза а ца хаьа, маца хила веза, муха хила веза, хӀусамнаношца хаа а ца хаьа. Эцу кепара дукха болу кегий зударшна а ца хаьа, муьлххачу хенахь муха хила веза. И ахкамаш царна ца девза, царна уьш хьоьхуш да возу тӀе, хӀунда аьлча эхь ду, бехк бу бохуш. ТӀаккха вукхара эхь хеташ и ца хоьтту, вукхара эхь ду бохуш и ца дуьйцу, хуучара эхь ду бохуш ца дуьйцу, ца хуучара эхь ду бохуш ца хоьтту. Цундела иза цхьа керстанех санна дӀа а тесна Ӏад дуьтуш хӀума ду и. Амма и хӀума шеца доьзна хӀума ду иза даккхий Ӏибадаташ. Масала, ламаз хӀун ду? Исламан рукн ду. ТӀаккха марха хӀун ду? Исламан рукн ду. ХьаьжцӀа вахар хӀун ду? Исламан рукн ду. И кхо и хӀума эцу хьайдах доьзна ду. Масала, хьаьжцӀахь тӀаваф до, и тӀаваф цунна дан мегар дац, и хьайд далахь, цӀий диъна ялахь. Эцу кепара марха цунна кхаба мегар дац, цуьнан и далахь. Эцу кепара ламаз цунна тӀехь дац, цунна и далахь. ТӀаккха иза даккхий кхо рукн ма яц цу хьайдаца йоьзна. ТӀаккха иза тесна дитина мегар долуш хӀума дац, и хуучо и дийца деза, ца хуучо и хетта деза хуучуьнга. Цуьнах доьзна доккха Ӏибадат долу дела, йоккха рукн йолу дела исламан. «فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله». Амма юха и зударий цӀанбеллачул тӀаьхьа, юха лийчинчул тӀаьхьа, тӀаккха шу царна тӀе гӀойла, шайна луучу кепара АллахӀа омра динчу. АллахӀа омра дина бохург кхузахь тӀе гӀойла аьлла тӀедуьллуш омра ду, дац боху Ӏеламчу наха, пурба далар омра ду и боху. Аьлча, шайн лаам тӀе гӀойла шу, ца лаам ма гӀойла шу аьлча, шайн лаамехь ду шу бохучу маьӀнехь ду и омра аьлла Ӏеламчу наха. «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». АллахӀ ву дукха безаш тоба динчарах. Кхузахь тоба динарш муьлш бу? Хьалха и шайна ца хаарх терра, асхьабаша и хӀума лардеш ца хилла, тӀаккха цул эхье дерг цаьргара долуш хилла, эцу хӀуманехь, хӀунда аьлча шайна хьарам ду, хьанал ду ца хууна дела. ТӀаккха Дала хӀокхахь муха боху хьуна, и шайна ца хаарх терра, шу хьалха зударш хиларна, ша шуна гечдо, хӀунда аьлча аша цу хӀуманах тоба до дела. «ويحب المتطهرين», иштта цӀанлуш болчарах шайн къинойх а, шайн модах а. Уьш а шена дукха беза боху. Цундела хӀокхо кхин хӀун гойту аьлча, АллахӀана дукха веза цӀена лелаш волу стаг а. Ша бусалба стаг хила везаш ву цӀена лелаш. ДегӀаца а, тӀаьхьа а, тӀохалахь а, чохь а, тӀаьхьа а, массанхьа а. Массо а агӀор цӀена а хила везаш ву иза. Масала, ламазан тӀаьхьа кхаа кепара цӀена хила везаш ву и. Шен дегӀаца, шен бедарца, ша ламаз деш йолу меттаца. Кхаа кепара цӀена хила везаш ву и. Шен дегӀаца, шен дегӀ цӀена хила деза цунна ламазан, шен бедар цӀена хила еза цунна ламазан, шен меттиг цӀена хила еза цунна ламазан. Шен ницкъ ма-ббу. Нагахь санна цуьнан ницкъ бацахь, тӀаккха дан хӀума дац. Цундела АллахӀана цӀано дукха еза. ЦӀена лелаш верг дукха веза. Бусалба стаг цӀена, хаза хьожа йогӀуш, куцех, кепех хила везаш ву, цхьа хуч виттина санна, муьдий уьйриг хилла боцуш. «نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم». Шу хӀусамнаной, уьш шуна дӀадийр охам ду шуна боху. Аьлча, и хӀусамнаной, уьш аша хӀун тосуш берш бу шуна боху. Аьлча, уьш царна чу шайн доьзалхо вуьллу аша боху. Цара шуна доьзалхо бо. Шун доьзалхо хилар бахьана и зударий бу бохург ду иза. «وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه». Аша муьлхха хӀума деш хилча а, шу хьовсийла, аша деш долу хьукам хьесап деш. Аша и дича пайда хир бу я зе хир ду? Эхарт дийнахь юьхь кӀай хир ву я юьхь Ӏаьржа хир ву? Къа хир ду я мела хир бу? Айхьа деш долу хӀуманна айхьа хьесап дойлахь боху Дала. ХӀунда аьлча хьуна хаийла, хьо АллахӀ волчу хьан вогӀур вуй. АллахӀа хьесап дийр долуш ду ахь массо а хӀуманна, эцу хӀуманна тӀехь. Масала, кӀелхьарвер вац хьо хӀинца таханлерчу дийнахь, ахь хьо бусалба ву аьллачул тӀаьхьа, хьайн луъучу кепара цхьа а хан йоцуш, мегаш долахь а, дацахь а, хьо хӀусамнанна тӀеоьхуш хилчи, тӀаккха, масала, и цӀена йоцучу хенахь, ламаз цунна тӀера долчу хенахь, цӀий деанчу хенахь, хьо цунна тӀе а эххахь, Дала хьуна яздеш дерг къа ду. Хьо цу къах кӀелхьарвер вац эхарт дийнахь. Хьуна дагадоийла, хьуна хаийла боху Дала, хьо ша волчу хьан вогӀур вуй. Ша хьоьгара барт хоттур бу, хьо хӀунда вахара эцу хенахь, ша магийна а доцуш, цунна тӀе аьлла, Дала хьоьга цуьнах ша барт хоттур бу боху. Хьуна хаийла, хьо ша волчуьнца хьан вогӀур вуй, хьо мел дукха ваьхчи а, хьо мел дукха Ӏийчи а. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, шен са эца малик деанчу хенахь, Бухари хьадис ду иза, тӀаккха цо буй тоьхна я тӀара тоьхна бӀаьрг баьккхина маликул-мовте. Цуьнан бӀаьрг баккхар бахьана, Ӏалайхиссалам, иза адамийн суьртехь деана дела баьккхина бу. Вуьш ша маликийн суьртехь деанехьара, цо цунна тухур яцара. Цундела Ӏеламчу наха цуьнан шархь муха до, и ша адам дуй, и ша малик дуй цунна ца хиъна, цундела баьккхина цо цуьнан бахьана. Амма ша хьадис сахьихь ду. ТӀаккха и Далла тӀе дахана, хьан лайно шен бӀаьрг баьккхина аьлла. Юха Дала цуьнан бӀаьрг меттахӀоттийна, сан лайне ала, туде куьг дилли, хӀора эцу куьйго дӀакъевлина болчу цӀарца цхьацца шо лур ду аьлла. Юха Мусага, Ӏалайхиссалам, и дӀа аьлча, Мусас аьлла, и шераш дӀадевлча хӀун хир ду шен аьлла. Валар хир ду аьлла. ТӀаккха хӀинца дӀаэцна шен са аьлла. Цундела хьо мел дукха ваьхчий, лийр вуй хиъна, цунна хууш дара и, цунна эцу кепара массарна а хаьа, хӀоранна хаьа, эхарт дийнах тешаш волчунна, воцчунна, и бакъ ду, дац бохучунна, бусалба, керстанна, массарна а хууш ду, эхарт тӀе догӀур дуй. Цхьа а шеко яц, Дала фитрат дина, массарна а чудиллина дуй, шега барт хоттур буй. Цундела Дала боху, и кегий дара алий, шайна кегий ма хеталаш и хӀумаш, хаалаш шу ша волче схьадогӀур долуш дуй. Цундела стагана хаа деза, лийчар тӀедоьжча ша хӀун дан деза, ша муха лийча веза, и хетта деза ца хаахь. Масала, цхьаъ воккха валахь, и хууш верг, ша жима валахь, Ӏад Ӏан мегар дац эхь хетта. Ша ца хаттахь, кхерниг тӀеваийтина хаттийта деза цо. Вало хатта цуьнга аьлла, цхьаъ вара алий. ХӀунда аьлча хьуна хаийла, хьо АллахӀ волчу дӀагӀур вуй. Эхь хетта аьлла, хьо кӀелхьарвер вац. Дала хӀара чӀогӀа а кхерам тосуш боху. «واعلموا», шуна хаийла, диц ма делаш бохург ду иза. «أنكم», баккъалла а шу цхьаллиг цхьа шеко йоцуш а, «ملاقوه», и АллахӀ волчу схьадогӀур дуй, цуьнах кхетар дуй. Ша шайгара барт хатта. «وبشر المؤمنين», кхаъ баккхийла аша, кхаъ баккхийла ахьа ийман диллинчарна. Кхузахь Ӏеламнаха аьлла, кхаъ баккхийла аьлла. Дукхахьолехь, масала, «بشر بالجنة», ялсаманица кхаъ баккхийла ца аьлла, кхаъ баккхийла аьлла. Цхьа а хӀума кхин билгал ца доккхуш. И хӀунда ду боху Ӏеламнаха? И ду боху Ӏеламнаха, ийман диллина волчунна кхаъ баккха дуьнен чохь дика хир ду, эхарт дийнахь дика хир ду аьлла бохург ду боху. Дуьнен чохь дика хир ду цунна, эхарт дийнахь дика хир ду цунна. Дуьнен чохь хӀун дика хуьлуш ду ийман диллина волу стагана? Дог паргӀат хуьлу цуьнан уггар хьалха. Шен аьтто балахь, бацахь, шен гӀуллакх хилахь, ца хилахь, вуьзна валахь, меца валахь, арахь валахь, чохь валахь, паргӀат валахь, паргӀат вацахь, чувоьллина валахь, маьрша валахь, муьлххачу хьолехь а цо Далла хастам бо, Дела дагахь ву цунна. Цкъа а Дела виц ца во цо, даиман Далла тӀетевжина ву. Цундела и стаг паргӀат хуьлу. Цунна хаьа, мел хало тӀееача, и хало шена тӀера дӀаэр юй. Цуьнан доза дуй. Доза доцург жоьжахати юй хаьа цунна. Масала, эхарт дийнахь ша йолу хӀума эхарт тӀе тӀедогӀучу хенахь, ша йолу хӀума хӀаллакьхир йолуш ю. Ялсамани цуьнан охӀла а йоцург, жоьжахати цуьнан охӀла а йоцург. Эцу кепара Ӏарш йоцург. Уьш ша йолу хӀумаш даиман хир йолуш ю, царна чохь долу Ӏаламаш дийна хир долуш ду. Масала, эхарт тӀе тӀедогӀучу хенахь ша йолу хӀума хӀаллакьхир ю, амма ялсамани чохь болу хьурал Ӏийнаш, цу чохь долу кхидолу хьозарчий, уьш шайга дийна хир ю, цкъа а лийр яц. Цундела Дала боху, кхаъ баккха ийман диллина болчу нахана дуьнен чохь паргӀато хир ю царна, эхарт дийнахь кхаъ бу царна ялсамани хир. Уьш муьлш бу? Мел жима хӀума хилчи, мел доккха хӀума хилчи а, Дала бохург и лардеш. ХӀунда аьлча, масала, цхьа а шеко яц, масала, зудчун хьайда долуш, цунна диъна цӀий долуш, и зудчуьнца хилча, цунна тӀе керстанал догӀу бохург дац иза. Иза-м иштта доккха а дацара бохуш, цунна герга ма эха боху Дала. Дала аят даийтина, и мегаш ца хилар. ТӀаккха и Делан аят, и ворхӀ стигал хадош диъна долу Делан къамел ду иза. Вайна оьшуш долу дела, эхь-бехк дайина, цигахь вайна и дуьйцуш, цундела и лардан деза. И лардеш волу стаг, иза ийман диллина хилар билгало ю, цунна мела а бу. Эхарт дийнахь цунна и терзан тӀехь узур ду. Ахь хӀара аят лардира, хьо цу хенахь хьайна луъушехь хьайн хӀусамнанах ларвелира аьлла, хьуна эхарт дийнахь узур болуш мела бу иза. Амма ахь и лар ца дахь, тӀаккха эхарт дийнахь узур долуш къа а ду иза. Иза шиъ а доккха ши хӀума ду иза. Я юьхь кӀай хӀуттур ву эхарт дийнахь, я юьхь Ӏаьржа хӀуттур ву эхарт дийнахь. Ӏеламнехан къовсам хилла, амма хӀетте а, масала, зуда цӀена йоцуш, цуьнца хиллехь, цо хӀун дан деза аьлла. Цхьаболчара 1 динар дала деза, вукхара 2 динар дала деза аьлла, амма имам ШафиӀис, Дела реза хуьлийла цунна, цунна тӀехь цхьаллиг цхьа хӀума дац, тоба дар доцург аьлла. Иза, валлаху аӀлам, уггар нийса дерг ду. И дӀаделла. Дала кхидӀа боху аяташкахь, 244-гӀа аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. Аша ма хӀиттавойла АллахӀ дуьхьало шайн дуйнашца, шаьш дика дарна. Аьлчи, масала, валлахӀи, хьайн гергарчуьнга олу, масала, хьан гергара стаго оьгӀазвахийтина-кх хьо. ВаллахӀи, со хьо волчу кхин вогӀур ма вац, ас гергарло лелор ма дац хьоьца. Делаца дуй бу и, цуьнца дерг гергарло, масала, дӀахададо-кх. Аьлчи, Делах хӀоттош ву хьо дуьхьал шаьшшинна гергарлонна. Айхьа лело дезаш долу гергарло лелор дац олий, Делаца дуй бу и, дӀахададо аьлчи, АллахӀ дуьхьал хӀотто хьо. أن تبروا. Айхьа дика дар. Дика дар хӀун ду? Масала, гергарло леладар ду, ца леладар вон дар ду. Эцу кепара, масала, Абу Бакара а, Дела реза хуьлийла цунна, цуьнан ненан йишин кӀанта, Ӏайшатан, Дела реза хуьлийла цунна, цӀе кхуллучу хенахь, Царна юкъахь цуьнан шича а хилла. Абу Бакрин шича а хилла, Дела реза хуьлийла цунна, и цӀе кхоьллинчарна юкъахь къамел деш. Я и дуьхьало ца йина цо, масала, Ӏайшатан цӀе кхоьллина, радияллаху Ӏанха, къамел дечу хенахь цӀе, бакъ дац шуна аьлла, дуьхьало ца йина цо, ладоьгӀуш Ӏийна иза, я цаьрца къамел дина цо, хьажахь, даьллах цуьнгара и бохуш, ца даьлча. ТӀаккха и шена Абу Бакр хиъначул тӀаьхьа, Дела реза хуьлийла цунна, амма хӀокхунна нафакъа луш хилла ву иза, кхобуш хилла ву иза. Абу Бакр дукха оьгӀазвахана, со хӀокхунна нафакъа луш Ӏаш ву, хӀара а сан йоӀана цӀе кхуллуш Ӏаш ву аьлла, шен оьгӀазвахана, валлахӀи, ас кхин нафакъа лур ма дац хьуна, аьлла цо. ТӀаккха Дала боху, ахь нафакъа шен дуьхьа луш хиллехь, нафакъа кхидӀа дӀало. Цуьнгара даьлла иза, амма ахь шен дуьхьа луш дарий нафакъа дара, тӀаккха дӀало нафакъа. Цуьнгара и къа даларх. Цундела аьлча ша, шаьш деш долу дика дуй, цунна дуьхьала ша ма хӀиттаве, шаьш и дика кхидӀа дийр дац бохуш, и дика де. Цундела нагахь санна хьо цхьа дика деш волуша, хуьлийла гергарло, дукхахьолахь ву, масала, олу, я бусалба вешига далахь, башхо яц иза, масала, дов даьлла цуьнан оьгӀазвахана, валлахӀи, со хьо волчу кхин вогӀур ма вац. Я сан хьоьца кхин дика гӀо хир ма дац, олий, валлахӀи, олий, дуй бу и, цуьнца гергарло дӀахададо цо, цкъачунна чӀогӀа оьгӀазвахана. Дала боху, ша ма хӀиттаве диканна юкъа. Ша ма хӀиттаве. أن تبروا, шаьш дика дийр дац бохуша, لا تجعلوا الله عرضة, ша ма хӀиттаве дуьхьал. Шаьш дика дийр дац боху, аьлча шаьш дан дезаш долу диканний ша дуьхьал ма хӀиттаве, ма леладе и хӀумаш, ма баа и дуйнаш боху Дала. И мегар дац, амма иштта дуй биънехьа, цуьнах каффарат дала дезар ду цо. Ша дийр дац аьлла долу дика дан деза цо, хуьлийла иза, масала, гергарло лелор дац аьлла. Гергарло лело деза цо, амма ша биъна болу дуйех каффарат луш. وتتقوا وتصلحوا بين الناس. Я шаьш нахана юкъахь барт бийр бац аьлла, я Делах кхоьруш долу хӀума дийр дац аьлла, дуйнаш ма баийлаш, чӀагӀо ма йойлаш. Шаьш дан дезаш долу дика де, масала, Абу Бакре, Дела реза хуьлийла цунна, ай хьайн хи дӀалуш хила долу хьайн нафакъ дӀа а ло, ай лелош хила долу гергарло лела а де, шайн чӀагӀонаш, Делаца чӀагӀонаш еш, шаьш дика деш долу диканаш сеца ма де боху. Аса кепара деана, ша дуйнаш бала иза чӀогӀа хӀума ду. Масала, Ӏусман, Дела реза хуьлийла цунна, цо СаӀдега декхар делла хилла. Юха СаӀд хан тӀе ма-кхаьччина декхар схьадохьуш веана, Дела реза хуьлийла цунна, тӀаккха хӀара хӀун ду аьлла Ӏусманас, Дела реза хуьлийла цунна. Вукхара аьлла, хӀара ас хьоьгара даьккхина декхар ду аьлла. Мел ду аьлла Ӏусманас? 400 ду аьлла-кх. Ша хьоьга 700 деллера аьлла Ӏусманас. ХӀан-хӀа, ахь шега 400 деллера хьуна аьлла. ХӀан, ша хьоьга 7 деллера аьлла. 407 деллера аьлла, цаьршинна къовсам хилла, тӀаккха вай ши Ӏумар волчу гӀур ву аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, и ши Ӏумар волчу вахана. ТӀаккха и ши Ӏумар волчу вахана, тӀаккха хьукам деш, ша 4 делла, вукхо 7 делла, 4 делла, 7 делла аьлла, къовсам бу-кх цаьршинна, теттина 300. ТӀаккха СаӀдас аьлла, дика ду хӀета аьлла, цо дуй баа аьлла, ша 7 делла, ас и кхоъ дӀало-кх цунна тӀеоьцуш дела. ТӀаккха Ӏусманас аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, валлахӀи, ша АллахӀ юкъа а хӀоттийна, хӀара дуьненан хӀума бахьана долуша, АллахӀ юкъа хӀиттор ма вацара ша, ша Ӏад дуьту хьуна и кхоъ хиллехь а, ца хиллехь а шозза а аьлла. Доцца аьлча, и дуй баара царна жима хӀума ца хетта. ВаллахӀи, дан ма дарий аьлла цхьа, иштта ала атта ду иза, амма АллахӀ ма вай цӀахь цу юкъа хӀоттош верг. Иза доккха хӀума ду, шел доккха хӀума а доцуш. ВаллахӀи, иштта ма дарий алара, иза инзаре доккха хӀума ду. Ткъа нагахь санна баккъал и ца хиллехь, тӀаккха ирча хӀума ду иза, хӀунда аьлча шел сийлахь хӀума а доцуш долу, шел воккха хӀума а доцуш волу АллахӀ ву ахь цу юкъа хӀиттош. Цундела и дуйнаш баара, иза чӀогӀа жима хӀума дац. Бакъонна тӀехь а, масала, ша бакъ вац, баккъалла дог теш вацахь а, кхеле кхойкхуш вац, ша теш волуш хила веза. Амма хӀетте а ша цига дӀакхаьччехь а, цу кхеле, и Делаца ша тешаш ву, Ӏусман, Дела реза хуьлийла цунна, ша бакъ ву аьлла. Амма и Делаца дуй биъна, ша доггах тешаш волу, шена хьанал ду аьлла хеташ волу, и 300 динар хьа ца доккхуша, Делаца дуй биъна хьа ца доккхуша, и Делаца дуй ца баархьама, хӀунда аьлча и АллахӀан сийлалла шена воккхалле хууша, и Ӏаддитина цо. Цундела Делаца иштта цхьа распух, аьтто, аьрру агӀор дуйнаш даа мегар дац, Дела ларван веза, Делаца йолу юкъаметтиг ларъян еза. والله سميع عليم. АллахӀ ву шуна хезаш, аша деш долу къамел, аша бууш болу дуйнаш, бакъ берш, харц берш, аша деш долу къамел, ша дерриге хууш ву шуна ша, боху Дала. Ахьа мел биъ болу дуй дӀаязбина а бу, харц биънарг, бакъ биънарг, мел ойла йолуш ахьа биъна, ша берриге ша дӀаязбина бу, боху Дала. Диканца я гӀонца агӀор хьуна цунах бекхам бийр болуш, ахьа хӀора биъна болу дуй, аьлла долу дош, я аьтту агӀор, я аьрру агӀор терзаннан кеда тӀехь хир долуш. Ӏалим, эцу кеппара хууш ву иза, ахьа и дуй, масала, я и къамел, я и хабар, я и дош ахьа хӀунда аьлла, диканна аьлла, гӀонна аьлла, я хьо бакъ хеташ аьлла, я хьо харц волуш аьлла, ша дерриге шена хууш ду. Цунах хьуна ша бекхам бийр болуш, цхьа а шеко йоцуш. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Амма цхьа хӀума ду, масала, цхьаволчун цхьа Ӏадатехь хуьлу, валлахӀи, валлахӀи, биллахӀи бохуш ду цхьа, шен Ӏадате дирзина. Къамелехь, хӀо цхьа дош мацаза олуш шен дуй бууш. Эцу хӀуманна бакъдерг аьлча, ша цхьа ойла йоцуш дуйнаш бууш. Масала, оьшуш доццушехь къамел деш ву и стаг. Хьоьца къийсалуш вац иза, я хьо цуьнца къийсалуш вац, амма валлахӀи, иштта, валлахӀи, со цига ваханчу хенахь, валлахӀи, со иштта волчу хенахь, валлахӀи, со чай молчу хенахь, цхьаверг хуьлу цхьа дуйнаш бууш, оьшуш боцуш болу. Дала боху, ша цу хьолехь шуна бехк ца буьллу шуьгара, шуна къинош ша ца летадо, делахь и Ӏадат шегара дӀадаккха деза иза. Цхьаьнгге а харц рицкъ хьадоккхуш, я шена цхьа хӀумма схьадоккхуш, я шех цхьа тешийта гӀерташ воллуш вац иза, Ӏадате дирзина, амале дирзина ду-кх цуьнан и дуйнаш бара. Амма и дӀадаккха деза шегара. Делахь и тайпа дуйнаш бууш волу стаганна ша цунна эхарт дийнахь Ӏазаб лур дац боху. Амма дика гӀиллакх дац иза, цо дикачу хӀуманна тӀевуьгур воцун дела иза. ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Амма ша бекхам хьанна бийр бу, къа хьанна хуьлуьйтур ду, Ӏазаб хьанна лур ду? Харц хьакъ хьа а оьцуш, Делаца дуй буучуьнга. Масала, валлахӀи, хӀара иштта ма дара аьлла, я цхьанна оьшуш долу харц тешалла до цо, я валлахӀи аьлла, къедо шега дуй кховдийча, дуй бу и, шен хӀара иштта ма дара аьлла доццушехь хьаоьцу цо. Цу тӀехь Дала ша бекхам бийр бу цунна боху. Ӏазабаца цунна бекхам хир бу эхарт дийнахь, ша харц дуй баар бахьана долуша Делаца. والله غفور حليم. АллахӀ ва ма ву къинхетаме, гечдеш а, хӀоранна, тоба динчунна, дохко волчунна, шен галбеллачу некъах вуха волчунна а. Цундела мел жима хӀума хиларх иза. Хуьлийла иза бууш болу дуй, хуьлийла иза доьзалехь Ӏар. И хӀума жима ма хета АллахӀна герга, и хӀума инзаре доккха хетар ду шуна, хетам бу шуна, эхарт дийнахь и шадолу хӀума терзан тӀехь дустур долуш ду. Валар а миччахьа тӀедогӀур долуш ду. Валар, могуш волчун, цомгуш волчун, хийла цомгуш верг дуккха а веха, хийла могуш верг ле. Хийла стаг къанваллалц дуккха а веха, хийла жима стаг ле. Ненан кийрахь а ле адам. Цундела цхьаллиг цхьа бахьана дац хьуна тӀе валар ца, хьо вахара, иза хьуна тӀе валар ца кхачаре бен. Валарна цхьа а бахьана оьшуш дац хан тӀекхачаре бен. И вай даиман олуш ду, хӀунда аьлча и бакъ ду. Цундела айхьа мел олуш долу дош, бууш болу дуй, цу хӀуманна тидам бе, ойла е. Эхарт дийнахь мизан терзан тӀехь я аьтто кеда чохь, я аьрру кеда чохь ахь аьлла долу дош, биъна болу дуй, я доьзалца хилар, и шадерриге хир долуш ду. Цу хӀуманна ойла еза, я бекхам хир бу хьуна дикачу агӀор, я вочу агӀор. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.